Чӑваш Енре «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсене юсаҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗсене хута яраҫҫӗ, кӳлӗсене тасатаҫҫӗ. Ҫапах республика тивӗҫтерекен нухрата кашни тӑрӑхрах пӗтӗмпех усӑ курайман. Мӗн чӑрмантарать-ха палӑртнӑ проектсене пурнӑҫлама? Кун пирки малалла. Кӑҫал «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа пулӑшнипе ял-салара миллиард ытла тенкӗлӗх 1063 проект пурнӑҫланать. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсенчен 995-шне вӗҫленӗ. Чи маттуррисем – Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски, Тӑвай тӑрӑхӗсем. Вӗсем уйӑрнӑ укҫана 100% таран усӑ курнӑ. Ӗҫе ӗлкӗртсе пырайманнисем те пур. Пӑрачкав тӑрӑхӗ укҫан 60 ытла процентне ҫеҫ хута янӑ. Кунта 34 проектран 31-шне вӗҫленӗ. Муркашсем нухратӑн 62% ытларахӑшне усӑ курнӑ. 54 пуҫаруран 50-шне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Хӑш-пӗр ялсенче ҫулсене юсас енӗпе чӑрмавсем пур. Куславккара вара 12 проектран 9-шне вӗҫне ҫитернӗ. Укҫан 67 ытла проектне усӑ курнӑ. Кунта та ҫул-йӗр тӑвас ыйтусем ӗҫсене кая юлтарса пыраҫҫӗ. Ҫитес ҫулта «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланмалла. 1500 ытла проект ял-салана хӑтлӑрах тума пулӑшмалла. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.